Esselâmu aleykum, ürmetli seyirciler! Siziñ diqqatıñızğa Haberler afta neticeleri adlı programma avale etile. Studiyada men, Ayşe Şulakova çalışam. Yarımadamızda bu yedi kün devamında olıp keçken esas vaqialar aqqında seyir etiñiz. Qırımda uzun samoizolâtsiyadan soñ qavehane ve restoranlar çalışıp başladı. Bu müessiseler nasıl şartlarnen çalışa aceba? Qırımnıñ nasıl şifahaneleri musafirlerni bekley? Aqmescitniñ qaysı yerinde Amethan Sultanğa bağışlanğan memorial kompleksi yerleşecek? İşler nasıl basamaqta? Rusiye Federatsiyasınıñ Anayasasına kirsetilecek tüzetüvler boyunca rey berüv iyünniñ 25-inden iyülniñ birine qadar keçirilecek. Bu künni devlet başı Vladimir Putin tasdıqladı. Onıñ sözlerine köre, belgilengen kün adliyeviy noqtaiy-nazar boyunca pek yahşı kelişe. Em de o Rusiye sakinleri rey berüvde faal iştirak etmege çağırdı. Обращусь и к нашим гражданам, к людям, с тем, чтобы они приняли активное участие в этом общероссийском голосовании, поскольку речь идет об основном законе Конституции, который лежит в основе жизни нашей страны, нашей жизни, наших детей сегодня и будет определять основные правовые гарантии, основные юридические гарантии в области социальных отношений, в области трудовых отношений, будет определять нашу, наши принципы взаимодействия с нашими международными партнерами. Не случайно Конституцию называют основным законом страны. Я очень рассчитываю на то, что граждане России примут в определении параметров основного закона, в голосовании по поправкам в Конституцию самое активное участие. Qırım Cumhuriyetinde rey berüv 1128 saylav noqtasında keçirilecek. Bundan da ğayrı KABler yani bülletenlerni oquğan mahsus tehnikiy kompleksler olacaq. Tüzetüvler aqqında öz fikirini Мобильный избиратель adlı ilâve yardımınen evden de bildirmege mümkün olacaq. Главным вопросом, безусловно, является то, чтобы обеспечить защиту в силу вот тех эпидемиологических ситуаций, которые у нас еще все-таки по-прежнему остаются, избежать каких-либо всплесков заболеваний. Каждому голосующему будет выдана ручка, будет маска, будут перчатки. Это все, безусловно, будет предоставлено при входе на избирательный участок или там, где будет осуществляться голосование. Более того, будет также замер температуры. Rusiye prezidenti Vladimir Putin devlet destegi boyunca yañı çarelerni tasdıqladı. Koronavirus sebebinden martnıñ birinden başlap, öz biznesini qapatqan şahsiy iş adamlarına devlet tarafından 12 biñ rubleden ziyade yardım olaraq ayırılacaq. Yañı çareler 3 ayğa mart, aprel ve mayıs aylarına darqala. Umumen iş adamları 36 biñden ziyade ruble elde etecekler. Qırımda bu sene gaz ve elektroenergiyanıñ tarifleri yükselmeycek. Bu aqta qurucılıq saası boyunca toplaşuvında Cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı bildirdi. Hatırlatamız, evel fiyatlar 8 fayızğa köterilecek dep aytılğan edi. Уважаемые крымчане, значит, вчера нами было принято решение, я согласовал вчера с федеральным центром, с тем, что в этом году повышения тарифов на газ и на электроэнергию не будет. В этом году должны были на 8% увеличить стоимость ресурсно-снабжающих организаций, это электроэнергии и газа. Все это начнется со следующего года. Вся дорожная карта сдвигается полностью, все мероприятия на один год. Aqmescit ve Kefeni doğru demiryol marşrutı bağladı. Keçenleri yolğa DT1 adlı dizel elektrik tren çıqtı. Künde böyle 3 reys olacaq. Yol parası ne qadar olğanı ve naqliyatınıñ hususiyetleri aqqında Muhammed Zekiryayev bile. Yarımadanıñ musafirleri ve sakinleri birinci kere dizel elektrik trenine kireler. Kirişte yolcuğa tren hızmetçisi malümat bere. В электропоезде вас обслуживает ООО «Южная пригородная пассажирская компания». Реверсив sapnıñ ögünde tren aydavcısı, instruktor Aleksey Denisenko. O DT1 adlı trenni birinci kere test şekilinde sınavdan keçire. Bu tehnikanı idare etmek qıyın degil, dep ayta. Переводим ее вперед, нажимаем на разблокировочную кнопку на контроллере и переводим в маневровое движение, положение. Все, и он начинает движение. То есть не так тяжело, да, управлять этим поездом? Ну, это на словах так легко. Перед этим надо выполнить много условий и требований многих инструкций. ДТ-1 adlı tren elektrika ve dizel yaqarlığı ile yüre bile. Onıñ surati bir saatta 120 kilometrgece yete. Dizel-elektrik trende oturğıç yerleri 370 dane, tolu olğanda ise mında 878 adam sığa bile. Tren içün mahsus dizayn işlep çıqarıldı, bunıñ içün yarımadamıznıñ timsallerinden biri deñiz işletildi. Какое основное преимущество? Это то, что два города свяжутся беспересадочным маршрутом. Вот. А также э, новшество – это данный подвижной состав э, может эксплуатироваться как на электрифицированных участках железной дороги, так и на неэлектрифицированных, что и дало возможность именно сделать беспересадочный маршрут. Sakinler endi Aqmescitten Kefegece oñaytlı naqliyette yetip baracaqlar. Vagonlar konditsioner ve qızdıruv sistemasınen donatılğan. Biletniñ fiyatı tahminen 300 rubleni teşkil etecek. Нормально, удобно будет добираться людям. С Симферополя до Феодосии, до Джанкоя. Быстро будет идти электричка. Bundan ğayrı bugünki künden başlap Toğanaş, yani Solönoye ozero köyünden Kezlevgece elektrik tren qatnavını açmağa planlaştıralar. Soñki noqtalar arasında yol qararnen 3 saat devam etecek. Biletniñ fiyatı 238 ruble olacaq. Muhammed Zikriyev, Asan İbragimov, Millet içün. Qırım şifahaneleri musafirlerini bekley. Keçenleri yarımadanıñ akimiyeti şifahane kurort kompleksleriniñ açıluvı aqqında ilân ettiler. Amma olar tek Qırım sakinleri içün ve havfsızlıq çareleri kütülüvinen çalışacaq. Bu obyektlerde nasıl azırlıq baqılğanı aqqında bizim levhamızda. Hızmetçiler maska ve qolçaq kiyip, şifahaneniñ odalarında dezinfektsiya keçireler. Böyle iş er 2 saat tekrarlana. Musafirler tiygen episi yerler sürtüle. Тщательно обрабатываем полностью все поверхности, перестирали все шторы, тюли. Ежедневная уборка номера занимает примерно 15-20 минут. Aş-suv teşkil etilüvi de qattı qaideler boyunca olacaq. Masalar arasında 2 metr yer qaldırılmaq kerek. Qaşıq, çatal ve diger savutlar mahsus savutlarda dezinfektsiya etilecek. Kirişte eller temizlenilüvi içün mahsus yer ayırılacaq. Это предварительная, э, предварительная расстановка столов по требованию э, Роспотребнадзора, э, в которых соблюдает, будет соблюдаться дистанция между гостями нашего санатория. Вот. Значит, во всех трех залах э, гости будут э, сидеть э, отдельно. Yarımadanıñ şifahane kurort kompleksleri çoq beklenilgen musafirlerni endi iyünniñ 15-inden qabul etip olacaqlar. Amma tek qırımlılarnı. Çalışıp başlamaq içün akimiyetni haberdar etmek ve Роспотребнадзор idaresiniñ talaplarını keçmek kerek. К нам приезжает э, за год до 6-7 тысяч человек, чтобы получить вот тот заряд здоровья, исцелиться от многих заболеваний. Предлагаем крымчанам э, разнообразные акции. Здесь будут компоноваться как путевки оздоровления, так и путевки на лечение, но, естественно, с соблюдением всех норм, которые э, соответствуют последним указам. Qırımnıñ kurort ve turizm vezirligi bergen malümatqa köre sıñırlar şaraitinde 40-qa yaqın yerleşüv vastası çalışmağa azır. Umumen evelki yaşayışqa yavaş-yavaş qaytacaqmız. Birinci olaraq tibbiy litsenziyası olğan teşkilâtlar açılacaq. Это наше врачебное отделение, э, новое врачебное отделение, но пока оно э, тоже законсервировано, потому что опечатаны кабинеты. Здесь ведут прием наши врачи. Врачи узких э, направлений, специалисты широкого профиля. И здесь, конечно же, будет дополнительная мебель. Пока это все еще мы поэтапно вводим. Ekimler 2 aydan ziyade vaqıt distantsion şekilde onlayn rejiminde çalıştılar. Endi ise niayet hastalar tibbiy hızmetlerini zemaneviy donatmalar yardımınen yerinde elde ete bileler. Это аппарат ударно-волновой терапии, применяется для комплексного лечения и реабилитации пациентов с опорно-двигательным заболеваниями опорно-двигательного аппарата, а, неврологической патологии, урологической патологии. Это одна из современных методик лечения на сегодняшний день. Qırım akimiyeti şifahane kurort kompleksine nisbeten çalışuvlarnıñ ekinci basamağını üzerinde tüşüne nevbette Роспотребнадзор idaresiniñ tevsiyelerini becermege azır olğan musafirhane ve oteller açılacaq. София Шукурова, Руслан Минаев, Виталий Голубев, Millet içün. Qırımda qavehane ve restoranlar çalışıp başladı, lâkin tek yaz meydançıqları ve terrasaları olğan soyları. Ofitsiantlar maskalar ve qolçaqlarda hızmet eteler, masalar ise ziyaretçiler içün içtimaiy mesafe ceetinden yerleştirilgen. Роспотребнадзор idaresiniñ şartlarını nasıl riayet etilgeni aqta nevbetteki levhamızda seyir etiñiz. Paytahtınıñ restoranlarından birinde ofitsiant olıp çalışqan Artöm Dubovik masa ve skemlelerni antiseptiknen sürte. O, devamlı tatillerden soñ odanı, birinci müşterilerni qabul etmege azırlay. Samoizolâtsiya sebebinden Artöm soñki eki ay devamında evde bulundı. Отпуск такой незапланированный получился. Вот вышли, сегодня второй день уже открылись, работаем. Дезинфицируем, стараемся как-то по-своему рады, что наконец-то восстановились. Пора работать, зарабатывать, людей радовать, кормить. Samoizolâtsiya vaqtında restoran çıqarıp satma ve azır aşnı yetkizme şeklinde çalıştı. Endi ise cumhuriyet başınıñ emirinden soñ olar evelki şekilde çalışmağa başlaycaqlar. Amma bazı sıñırlanuvlar saqlanıp qalacaq. Кроме бокового остекления, которое полностью убирается, также у нас еще раскрывается крыша вот таким вот образом. Раскрывается она в обе стороны полностью, и люди видят открытое небо, вечером звезды. Все это очень красиво. Rospotrebnadzornıñ epsi talapları yerine ketirile. Odalar er eki saatta general temizlene, dezinfektsiya yapıla ve avalandırıla. Ofitsiantlar maska ve qolçaqlarda çalışalar, masalar ise kerek mesafede yerleştirilgen. 2 метра должна быть разница между столами, это обязательно в любую сторону. Вот. И э, за каждым столом расстояние на одного гостя должно быть 80 сантиметров. Aqmescitniñ bu etnomerkezine kirmezden evel qollar ile de dezinfektsiya etilmek kerek. Maska olmasa, onı bereler. Soñ ise masalar biri-birinden kerekli mesafede yerleştirilgen yazlıq meydançıqqa ozğaralar. Двор большой, здесь можно, ну, как бы пройти так, чтобы ты ни с кем не контактировал. Ну, только с официантом, который тоже также соблюдает дистанцию. Плюс мы еще соблюдаем условия, это контактная дезинфекция. То есть меню мы не даем гостям, счетницы мы тоже не даем гостям. Стараемся, если по возможности можно рассчитаться картой, чтобы человек приложил и ушел. А меню официанты наши знают наизусть и объясняют, рассказывают, как чего можно сделать заказ. Yakubovlar ailesi bu müessiseniñ daimiy musafirleridir. Olar restoran aşlarınıñ lezetini baqmağa kelgenler. Устали, если честно, сидеть дома. Хочется уже куда-то выйти, с семьей посидеть не дома, а вот в такой вот обстановке. Соскучились по этому всему, очень рады, что открылось, что уже можно гулять, уже можно сидеть, как бы дышать свежим воздухом. Restoranda daa yasaqlar kirsetilmezden evel yazlıq meydançıq bar edi. Bu olarnıñ işlerinde esas yöneliş. Amma telükesizlik qaideleri boyunca yerler sayısını yüzden 50ge qadar azlaştırmaq kerek oldı. Kafe ve restoranlarnıñ açılması tek musafirlerni degil de, olarnıñ saiplerini de quvandıra. Bu sıñırlama vastalarınıñ sadeleştirilmesine daa bir adımdır. Ayşe Şulakova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Oktâbrniñ 25-inde Aqmescit şeeriniñ merkezinde Amet-Han Sultannıñ çoq beklenilgen abidesi taqdim etilecek. Tunç monumentniñ müellifi belli mimar Ayder Aliyev. Bizim televizion taqımımız ustanen körüşti. O, qırımtatar şainini nasıl tasvir etkeni aqta Fatime Seydametova tarif ete. Uçucı forması, köküste eki yıldız ve qanatlar kibi qayalar. Belli qırımtatar mimarınıñ ustahanesinde onlarca eykeller arasında efsaneviy şahısnıñ, Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amethan Sultannıñ obrazı birden közge körüne. Вот эти два объема, она, они создают аэродинамическое пространство, которое вот э, близкое к понятию полета, близкое э, к Аметхану Султану. И вот разноуровневый плинт, он говорит об адресности, что он с гор на Алупке. Şimdi usta tamam uçucınıñ eykeli üzerinde çalışa. Bu yerde abideniñ em eskizi, em de onıñ iş modeli numayış etilgen. Подобные э, композиции делаются или в глине, или в пластилине. Вот, для того, чтобы можно было маневрировать, изменять, э, улучшать. Вот, поэтому здесь э, внутри каркас и пластилин, скульптурный пластилин. İş modelini istegen neticege ketirgence müellif onı gips malzemede tekrarlay. Tamam oña esaslanıp tunç eykeliniñ büyük şekili yapılacaq. Бронза соответствует его деятельности как летчика, испытателя. Это связано все-таки воздух, металл там, это, но это ни, никак не камень. Mahsus bu malzemege köre pyedestal ve tögerek stilobat, yani abide yerleştirilecek meydançıq içün granit taşınıñ renkleri de seçildi. Черный гранит подпорной стенки, окаймляющий эту круглую форму, символизирует горечь утраты. Красный камень символизирует любовь народа к герою. И серый камень э, символизирует э, глубокое уважение к. К памяти героя. Ğururlı Amethan sanki öz vatandaşlarınıñ qarşısına kele. Komplekste uçucınıñ ömür yolu aqqında audiogid yerleştirilecek, çeçekler saçılacaq ve raatlıq zonası olacaq. Кроме того, будет выполнено ограждение всего этого участка, чтобы в будущем предотвратить заезд машин. И еще памятник в вечернее и ночное время предполагается освещать вот в этих вот местах. Bundan da ğayrı, çerçivesindeki territoriya abadanlaştırılacaq. Skverniñ umumiy meydanlığı bir yarım biñ kvadrat metrden ziyadedir. Проезжая мимо памятника Ленина к этому месту, обратил внимание, насколько памятник Ленина большой. Я вам хочу сказать, что памятник Аметхан Султану будет соразмерный этому памятнику. Он около 5 метров вместе с постаментом. Поэтому эта конструкция такая, да, довольно масштабная в Крыму. Eykel meydannıñ er bir tarafından körünecek. Em de evelki yerge baqqanda yañı skverde kütleviy hatıra tedbirlerini keçirmege mümkün olacaq. И все люди, которые придут здесь почтить выдающегося нашего героя, спокойно могут пройти в сквер, здесь присесть, переговорить, отдохнуть. Memorial kompleks içün ayırılğan yer Amethan Sultan adına meydanında, Mayakovskiy soqağınıñ oñ tarafında buluna. Leyha boyunca adam boyunda birinci eykel tamam bu yerde yerleşecek. Tantanalı açıluv efsaneviy uçucı doğğan künniñ 100 yıllığına, yani oktâbrniñ 25-ine planlaştırıldı. Qayd etmeli ki, eki defa qaramanınıñ eykeli paytahtımıznıñ merkezinde Şan-şüret ve hatıra yılı devamında tiklenilecek. Fatime Seydametova, Rafael Vahidov, Millet içün. Canköy rayonınıñ Qalay köyünde Topolök adlı bala bağçasınıñ tamiratı yekünlene. Tış hızmetçi damnı deñiştirdi, binanıñ ög tarafını yañılattı. Koronavirusnen bağlı sıñırlar rejimi bitken soñ balalar tamir etilgen bala bağçasına qatnap başlaycaqlar. Tafsilâtlar nevbetteki levhamızda. Вот так выглядел наш фасад до ремонта. Это просто жуткое зрелище, конечно. После установки окон все это осталось в страшном виде. И как сейчас выглядит наш детский сад. Просто картинка. Qalay köyünde Topolök adlı bala bağçasınıñ müdiri Lübov Mihayliçenko yañılanğan binanı ğurur ile köstere. Qurucılar ög tarafını sıladılar ve kerekli malzemelernen qorçaladılar. Kök divarlarnı yarıq tüske boyaladılar. Endi mında balalar sıcaq müitte bulunacaqlar. Капитальный ремонт начался у нас с замены окон. Окна были заменены, проведен капитальный ремонт пищеблока, облицовка пищеблока, частичный ремонт в группах. И вот мы наконец дождались ремонта фасадов. Rekonstruktsiya bu sene fevral ayında başlandı. İşçiler ög körünişinen beraber damnı da tamir ettiler. Çürügen balkalarını deñiştirdiler, eski şifer yerine profnastil töşediler. Установлена толстая сталь 0,7. Очень надежная, прослужит ну, лет, наверное, много. Замена стропил была произведена, как бы тоже все гнилое было на кровле. Пришлось нам переделывать. Bala bağçası açılğandan berli kapital şekilde tamir etmegen edi. Yarım asırdan ziyade vaqıt keçti. Bağça tek şimdi deñişti. Eskirgen bina yerinde yañı ve dülber soyu tura. Tamirat ve territoriyanıñ abadanlaştırıluvı içün paralar Qırım bücetinden ayırıldı. Хочу показать вам новое игровое оборудование, которое мы получили позавчера. Оборудование очень красивое, просто замечательное, вы сами видите. Какая радость будет для наших детей. Там песочницы еще новые, и скамеечки, новые лавочки, качельки, балансиры. Bu bağça 140 balanı sığdıra bile. Tamirat devam ete. Sıñırlanuv çareleri bitken soñ müessise kenceler içün öz qapularını kene de açacaq. Bu ise endi modul bala bağçası. O da Topolökqa baqa. 110 yerlik müessiseni 2016 senesi qurğan ediler. Bu sebepten qasabada bala bağçağa nevbet meselesi tolusınen çezildi. Müessise soñki tehnika vastaları boyunca donatılğan. Zemaneviy mebel, santehnika, taban qızdırıluvı sisteması, qazaiy yarıqlanuv, yanğın signalizatsiyası. Bular episi bağçanı energoeffektiv ve oñaytlı obyektler sayısına kirsetmege imkân bere. Yüksek azırlıq rejimi devam etkence bala bağçasında dört nevbetçi gruppası çalışa. Er birine 12-şer kence qatnay. Bu balalarnıñ ana-babaları çalışıp başlağan müessiselerde çalışalar. Лепим, поделки делаем для мамы и для папы. Нравится в детском садике? Да. Mektepten aldın müessisede havfsızlıq çareleriniñ episi baqıla, odalar cıyıştırıla, sürtüle, dezinfektsiya keçirile. Все зарядки, все занятия, все проводим на улице. В этот период времени, когда мы находимся на улице, обязательно рециркуляторы воздуха мы включаем. И э, пока мы находимся, он работает, обеззараживает воздух. Bala bağçaları böyle nizamda qaç vaqıt çalışacağı şimdilik belli degil. Hadimler sıñırlavlar tolu şekilde lâğu etilmegence episi çarelerni kütmege azırlar olğanlarını aytalar. Ayşe Şulakova, Asan İbragimov, Millet içün. Cavcürek köyüniñ sakinleri yolda piyadeler içün keçit yerleri olmağanına şikâyet eteler. Bir yıl evelsi qurulğan merkeziy soqaqta maşinalar yüksek süratnen keçeler. Sakinlerniñ meselesi aqqında tafsilâtlıca Muhammed Zekiryayev tarif ete. Очень страшно ходить, потому что дорога очень узкая, тротуаров нету. И дети бедные не могут выйти, не перейти дорогу, не пройти по дороге. Очень опасно. Cavcürek köyüniñ sakinleri şikâyet eteler. Bir yıl evelsi olarnıñ köyünde yañı yol qurulğan edi. Onıñ uzunlığı 10 kilometrni teşkil ete. Amma sürat arttırıluvına sıñırlanğan işaretler qoyulmağan. Endi yolnı keçmek havfsızlı olıp qaldı. Yük ve yengil maşinalarnıñ aydavcıları er kün ayvanlarnı basalar. Adamlar öz balaları içün raatsızlanalar. Fatime İbragimova Cavcürek köyünde 90 senesinden berli yaşay. Onıñ evi yolnıñ çetinde yerleşe. Qadın aytqanına köre, yük maşinalarınıñ gürültisi sebebinden gece yuqlamağa çare yoq dey. А сейчас вот это начнется э, курортный сезон, море. Это, будут приезжать все на своих машинах, это здесь Лето вообще, будет бардак. будет, да. Ни ограничений, понимаете, ничего. За детей страшно. За детей страшно. Юлия Леонова qaldırım olmağanına şikâyet ete. O er kün balasınen tükânğa bara. Qaldırım olmağanı sebebinden zorluqlar peyda ola. Очень страшно. Просто ездят, я же говорю, г- грузовые машины, они э, возят стройматериалы сейчас. Все, Катюшка, сейчас. И, как бы сказать, э, они ездят на такой скорости, они ж не едут 40 километров в час или 60, сколько положено в населенных пунктах. Они несутся где-то, наверное, 90-100 километров. Bulğanaq köyüniñ memuriyeti Cumhuriyetniñ araba yollar hızmetiniñ qararlarını bekley. Эта проблема нас очень беспокоит, и мы согласны с жителями. Министерство транспорта приезжали по э, тем нашим проблемам, что были установлены пешеходные переходы, было значит, э, огр- знаки ограничения поставить и вообще закрыть для большегрузных таких, э, потому что это, я считаю, дорога не предназначена для таких тяжелогрузных машин, которые двигаются в этом направлении. Cumhuriyetimizdeki araba yollar hızmetiniñ hadimleri bu afta devamında sürat sıñırlayıcı işaretlerni yerleştirmege söz berdiler. Единственное, мы дополнительные знаки поставим, чтобы со всех э, прилегающих территорий, э, грубо говоря, все э, участники дорожного движения были проинформированы об ограничении скорости движения. А Тротуары, э, дело в том, что на, на данном участке автомобильной дороги изначально не были предусмотрены тротуары, соответственно, в ремонте их э, и, соответственно, и ну, не было, они не были восстановлены. Ну, необходимость тротуаров муниципалитет должен, э, с необходимостью тротуаров муниципалитет должен определиться самостоятельно. Tezden adamlar yolnı qorqmazdan keçe bilecekler. Episi şikâyetler bu afta devamında baqılacaq. Sefer Şukurova, Muhammed Zekiryayev, Asan İbragimov, Rafael Vahidov. Millet içün. Bir aydan soñ yekâne devlet imtianları başlanacaq. İyül ayınıñ üçünde mezunlar coğrafiya, informatika ve edebiyat fenleri boyunca imtian tapşıracaqlar. Qırım talebeleriniñ azırlıqları nasıl keçe ve olar kiriş imtianlarını nasıl şaraitlerde tapşıracaqlar? Bu suallerniñ cevabı bizim levhamızda. Yekâne devlet imtianlarınıñ başlanmasına bir ay qalğanda er kün sayılı. Egizler Sabri ve Sabriye konspektlerini ögreneler ve formalarını ezberleyler. Ekisi de himiya fenini tapşıracaqlar, amma çeşit zenaatlarını seçtiler. Sabriye ekim olmağa istey, Sabri ise veterinariya saasını seçti. O ayvanlarnı tedaviylenecek. Их надо лечить, надо спасать жизни, хоть а, ну, они сами себе не помогут. Himiya feni boyunca imtian testlerden ve açıq dep adlanğan vazifelerinden ibaret olarğa tafsilâtlı cevap bermek kerek. Вторых данных нет, но сказано, что это кристаллическая соль. А соль это что? Это 100%, конечно. İmtianlarğa Sabri ve Sabriye beraber azırlanalar, bir-birine yardım etmege tırışalar. Мне легче дается биология и химия, а он а, лучше решает русский язык. Balalar imtianlarğa nasıl azırlanğanını olarnıñ sınıf reberi közete, o Sabri ve Sabriyeniñ babası ola. Abibulla Bekirov er bir mezunğa diqqat ayırmağa tırışa. Bu yılı mektepni onıñ 27 talebesi bitire. Как всегда, востребованный предмет – это общество, это биология. Это биология. Там вот общество у меня сдают 13 человек, биологию сдают 11 человек из класса. И остальные предметы, соответственно, поменьше. Qırım mezunları birinci imtianlarını iyülniñ üçünde tapşıracaqlar. Bu künü coğrafiya, edebiyat ve informatika fenleri boyunca YEGE keçecek. Bu sene kirsetilgen deñişmelerden biri rus tili ve matematika mecburiy tapşırılğan fenler sayılmay. Mezunlar tek aliy oquv yurtlarına kirmek içün kerekli imtianlarını tapşıralar. Ежегодно наша школа принимает выпускников 11 классов. С 2014 года мы участвуем в ЕГЭ. А здесь будет проходить сначала тренировочное мероприятие 25 и 26 июня. 6 июля начинается основная сессия, и два дня подряд будет проходить у нас русский язык. А в классе теперь осталось всего лишь 8 мест, а не 15, как было раз, раньше, и между ними у нас расстояние полтора метра. Bundan da ğayrı yuqarı azırlıq çareleri sebebinden YEGE keçirilgen vaqıt imtian noqtalarınıñ episi hadimleri maskalar ve qolçaqlar kiymek kerekler. Ведется большая работа и с главами администрации муниципальных образований, и с начальниками управлений, с директорами школ по оснащению этих пунктов э, в соответствии с требованием Роспотребнадзора. У нас увеличивается аудиторный фонд, э, но в пределах того пункта, в котором дети сдают экзамен. Umumen bu sene yekâne devlet imtianlarını 11 biñ Qırım talebesi tapşıracaq. Elmaz Ablakimova, Ruslan Minayev, Ramazan Alivapov ve Rafael Vahidov. Millet içün. Qırım tabiatı bizlerni ep quvandıra. Yaltada Nikita nebatat bağçasınıñ açıluvına nilüfer çiçekleriniñ siyrek çeşitleri gülledi. Bağçasaray rayonında ise çay gülüni cıyıp başladılar. Beyaz, qırmızı, sarı. Nikita nebatat bağçasında nilüferler açtı. Nilüferler arasında eñ qıymetlilerden biri miniatür ve açıq qırmızı tüslü Baby Red ve qoyu qırmızı Black Princess adlı çeşitleri bar. Цветок удивительной красоты, и сейчас в этом водоеме цветет одновременно 25 сортов. В этом году у нас как никогда расцвело самое большое количество кувшинок. Biñlerce sort, renkler qarışması ve sözge yetkizile bilmegen qoqular, çiçeklerniñ çeşitlerinen köz qamaşa. Bu ise Rusiyede eñ büyük efir yağlı gül tarlası. Mında küneşniñ birinci şavlelerinen gül yapraqlarını cıyıp başlaylar. Розу собирают целыми цветками, отрывая ее от черешка, примерно таким образом. Зажимается между пальцами и помещается дальше уже в корзину. У сборщиков специальный мешок, который позволяет им собирать розу двумя руками одновременно. Güller mayısnıñ soñunda açıp başladılar. Geceler suvuq ve avalar bulutlı olğanı sebebinden bu sene gül açması biraz çoqça devam etecek. Tarlada gülniñ eki sortı taqdim etilgen. Olarnı raduga yani kök quşağı ve alakeyik dep adlaylar. Birincisiniñ yapraqları qalınca ve tüsü açıq pembe. 4 tonna gül yaprağından tek 1 kilo yağ sıqıp almağa mümkün. Bu sene Bağçasaray plantatsiyaları 400 tonna gül yaprağını cıymağa niyetleneler. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Elmaz Ablakimova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Bu noqtada ise yayınımız soñuna keldi. Biznen olğanıñız içün sağ oluñız. Evleriñizde daima eyi haberler olsun. Millet telekanalından ayırılmañız. Körüşmek üzere.